Tolosia prangsi nal teman lam tenang tan teko prang nili nal teman kardom apa jera kardom lasi pinili thot minili live wang tung tipik lo jasemet per bang pinili jer potom messenger long nang taxi hala non sarnong e rong pi aphan hala media ki claim abang fu aphan jasemet per bang BJP akacari atum lo mate MLA bidasing ingleng hala isi a video viral let arlo pen afuthak ala sopotsi alangli longri krehini sarhabe tum bang karbi hemtung pialong alangli phan media phan chophalo bang alangli tapalidun lo alangli kepalidun pen media da bang puthai thiret putagali alangli tapidun lo sitame sa longri krehini sarhabe tum le alangli phan hang he pete media tum kuson lo media tum jongjung tong nang tum bunai not video bunai no ni puthai pu ni puthai hai pole lage ki pugali lage klar dagalam lake media tum han isi media ki claim atum 10 crore paisa nili ke 1 lakh anta or dong le lang 10 crore potwe ne karjulong pen matan ni te hang suklinga ining duk me melam lake lasi jasemet peda bang ke kachu claim le thek pulote hala longri krehini sarhabe amai tum kachu pha mate alang ni tum media pangdak data phianta MLA bidasing ingleng bang ke kalile si media tamhan ke ther puke lake aot kali mate aron kali pesinili mate sodak pen tuning ridun tu mate pachini tu laki si non penjong sila ilitum akorte mate media ki claim abang phu han non jong si ke ther ke hap plote mo kupine a case accident a case sita alangli ke puthai da nai helo mane alangli phan non si ke ther ke hap loke alangli non si ke claim chenglang pusi nili hala niyo song thame lang lo lasi men mane alangli phan viral na lo mate pale rok mate 7 days ang bong penjong si nang laso men pen alangli phan ke ther ke hap ason si mandet lo jong si laso 10 crore mate 10 crore lo paisa jong si alangli chi pipi plote alangli ko pitong ke manjini ko pitong ke phujini lake nilitum tachini dunde jasemet per bang ilitum nona por bang karbi hejan abang ke lason kachepen rem mate ke chelangon e ason se mandet lo matharam lo plote sitame karbenglong kachari ke theke ding tum ason ke ther ke hab bang ke avide tang chi pusi nili mate chuning ridun lo jasemet per bang media ki claim atum hanjong sinon ke ther ke hab plote mo asap sewet alam sita media tum ke pangdak hai hil mate media tum le kapangdak ji putali bangta inselam asune angjir pene la support kachi tonti de kok mate mekelangon chikengki de kok joini si alangli phanta kangsai ji puchon mati jasemet pet media tumle insai non media tumle insai no pele ke toyali loke isi pudami melo ronbir hansi hana men et me melo ronbir hansi aphansi adai hang thunangi mane kichok chi ke ronbir hansi si alange karbenglong media tamhan ke inu thanta respect pipe palang si kapangdak paprang cheng polote alang sia ko MLA alamta ronbir hansi si ka olai ke alangli phansi 10 crore ke nona por ke alangli si halanon sarnong e rongpi nona so kes phulok bangke hala ronbir hansi si hala so 10 crore paisa ke ronbir hansi si pinai pusinili dak sapsu amen et ponchom lo kalim makala ande putha he bangke longri krehini sarhabi atumta bangke chisiklo ante ronbir hansi kala dak amen et ponang ni loke bang MLA man ta bang insai po ot po la so puthak long nili ki pudun ni po bangke media atum ke ba media role che claim po media atum polote non ni le hello wang tha pusita alangli ke wang po me haino alam ta alangli ke paklang ho pete paklang ri pete paklang klelo bangka kam lo non jong si media ma jong si ke ther ke hap polote moni tu masuing jir jong si komane bang ke chiki be jong snack chinek pibo pote media tum kelata paklang ai hedet poke mate non ther et lo
ante media ki claim tum me alak-alak ka paisa ke ave nili lai pui media ki claim tum ke ahe marit kam che claim ji po che claim ngelu ba media rules nan ne inglong atok hiat sikar ludam nai media ki claim tum apran dam mangdu ulo kente achu het tahala so morning ti ja alang li media ki claim pen si ke so ko pine long lo la ta alang li la chom rong me chom rong so alang li tar nam plang am de lo pan ane che paduk ken non chon che paduk bang du lang ma non jong si media than jong si ke ther ke hap la pen kapa phere polote ko son lo asi bjp atum bang ke nili ki pudai pu bang ke nili lan ke thek bedet bang ke kali sitame isi dak ining duk mimi kelang pe ining duk mimi alam sinili thi hek pen video ta wanan koklo la pen nili phan la messenger long inut bahini ko tingjir atum nang ke toy pota alang ni tum han churu lo nili lam le thek de tanang tum nang pari pon pu nang phaleng pon pu pu sinili ning che thelo sitame nili jungjung ki puduni pe bang ke aso la son ron bang ke hinodak ji mane media tum aphan jong si ke ther ke hap lo plote ladak bang ke hinupik an lo jasemet pet bang hinupik an lo la bang ke nangli tum nili life long nang kelang nona korting jir tum ko son ne nangli tum mathaji la hello ho aluta nili nona paklang po la hello alang li phan ke non 7 days ang bong pen jong si pipe polote alang li kupitong ke manji ne la bang thana ji puk the ta ho alang li tu we pen ta nili la so video ke thek lom mata ining duk pik alang li apran tong kachipi det ji ason si pinilo alang li yong si apran chipi det plote la ke alang li si adai chi enang pu la hello ampar ke isi ke halu ke ako nili na paklang thu po la ta lo jo la son hello yo la si bjp atum gundagiri pe bang eng tonang pu nili nang chining ri pe bang ke madu hanta ke ther ke hap pu bang ke la ke media tum le kai ke mata mla bidasing ingleng phan ing sai no pe karbi longri kri heni pene ahabe mate pene atum han ke agambra tum han ke alangli tume media tume chok tokam lot le la ke isi pudam lo pete nota ka sorsa son man tudet penpur peta penpur nang kokoti lamjer wang chirhut lake alangli ronbir han sesi isi pudam lo pote karbeng long arat tamhan ke media tamhan patherak mate media tamha pasung ke ronbir han se pusi jong nang kokpo langli pas ke command ne media pentong kachiphune hala phanjong wet vesi none karbeng long arat media tamhan si paphupon prui la pena ko siken long bangke ni phaning sai se ko prang hala mla phaning sai thek lama pusi media tamhan toy thuro aso puthak bangke pudam lo plote pasising nang bangke asir kang bonai ke ronbir han se pusi nili dak life long ke puji lanili long inut bahini life nang ke dodona korte ingjir man anta nang tamhan nang chuning ri lo hala tamhan tok tha la pen commerce pini tha kalima kalang ma nona son ani season tumi het jong dakta ku nililam jirwang chit hoda ko puthu oi phak po nonili tu masungjir hada bang bihari atum nang ke thengpi nang ke chokpi hala le ilitum chisong dun rong yat dun rong posan de mi ke non ke bjp ka chari atum bang ke la son ba claim thu thide mane ka chither ka chhab bang du ko kachither kachahab dukok ajoini si ilitum jada kamle kachisongji hiadi beta ilitum chun se detiti lo la bang kla ta kalam lo la si nili roi thule thot a system ason lo a jirdingo elang ani si het dola mara long inuda karbi pi aphan inuda kiche bang hanwar pela khalaso aphan lo ne phek thela puthot akodak bukulia long phaitumi het jong la preng ache hang dam la so dagan nili paklang thelo screen long ke nali tumta social media lo thek long pom man ta kalam thesi chi than ban cholo la si tumi het jong mata dak achu kachi wong heya eli tum karbi bangke eli tum sungir bangke areng su lo check plak man ta theng bedal bihari pietu la ke eli tum langding poman te khala tum han ba eli tum case pi dekhe eli tum arleng heya na bangke lan an dom chipi bangke du polote ko sonalam lo la ke la si jasemet per bang
ining kiduk I athe bangeda kalau karbi hejan plo telitum cesak rob-rob citu rob-rob abang ke hai lahelo mane kicok cie phan abang ke lake aron pening sai nang pu ke ther ke hap pen pipin aron pening sai nang pu non MLA bidasing rong hang sorry MLA bidasing inglenga phanta alangli ke claim ot lang no dak mate inselam kursenem poson si mandet po alangli asuron tong puri ne ingleng pen emirdalin teron pike ko an la ka chai lu ke mate ingleng pen teron to me kaprek ulang ma las lahelo la sinili da ka thang ta na ka chara abdun lok ke ave sitame Islam avura krem dukokji mandela ila so asi lang no bangke cewar chor nai pusinili na ke chuni rin cho la bang klar da kalam da ka hok wet lu ing hi pen rong hang yong si li tum ta pinelo lam che phulok pelte nili ke Islam kur sene mate kuring sisi ka chen la son mandet po la si la bai ka nili mata Islam chuklem det blote la ke bang rat tum ning sai po karbi richo tum ning sai po aron lo ke ing sai nang kok lo la helo la si nili lam je ta padingo elo lam ta lam the than theu ela penang li tum kelang tum si nili phanan dia no chok che li no tum pakeng ru si nili suri no tum phan ning che thelo la pen lan nili lam than pe si nili lam the rip check lo kardong